qiviarpai. Ilanngarnagit ilanagilluunniit imminnili pissanganassusiat ersersilluarlugu. Allaaserisanilu ima nangippaa. Erinarsuutini uunartoq pillugu taalliaq tamassi nalunngilarsi. Taamaallunga ilinniartitsisunngoqqaarlunga taassuminnga taalliortoq naammattooriarakku apersulerpara uunartup aliortugaanik taallami tassaniittunik. Inorusorujuit takutittartut kiinnaqaagut. Taavalu taalliortoq nassuiaalerpoq. Uunartorooq qangarsuarli eqqumiitsorsiffiusarpoq qarsupiinnagassaanngitsunik. Pingaartumimmi kuussuani eqaluit killittarfiannut tiffaseqisumut eqalunniartut unnia aliortunngitsoorneq ajugajattut. Takusartagaasalu ilagisarsimavaat kuussuup sinaani sioqqani tumeerannguit. Tassagooq inorutsit tumaat. Eqalunniat arlallit malersorneqartarsimapput timittarsisinnaanngisaminnik tumisisartakkaminnilli. Taalliortorlu nangippoq. Taalliortoq Nikolaj Rosing tassani eqqartugaa tassaavoq Henrik Lundiugaluaq. Qularnanngilaq inuit ataasiakkaat takusinnaasarsimassagaluaraat Isaasa Lindsay, tassa isaruaq isip ilupaqutaa, soorlu imaattoq saarulliup imaluunniit puisip isaata iluani takusartagarput, allanit pitsaalluinnarnerusimagaangamik. Uagut isigut taamaattortaqarput. Taakkualu assigaat assiliissutit isitaat, ilaat ilaminnit pitsaanerungaaraangamik allat assilisinnaanngisaannik assiliisartut. Taava assersuusiulerpoq. Ilaannigooq paasisassarsiorlutik Islandip maanut angalasut ilaat tupinnarluinnartumik misigisaqarsimavoq. Nuna soqanngitsorsuaq ujaraannarsuaq angallavigitillugu angalasut ilaat uisalerput: Haa, tupinnassusia aamma inuaraarpassuit, ilaat meeqqat, ilaat utoqqarsuit umittoorsuit, uparuartulerpoq. Aqueriaramilu ilannguaq utoqqaarannguaq umittuarannguaq tiguaa assamminullu ingitillugu. Tassani tupigusuttorujussuaq ilai suminermilluunniit takusaqarsinnaanngillat. Takunneqisoq ilungersutsakkaangami: Haa! Assami illuanik timinnguaq atuakujoorlugu tikkuartuilluni nassuiaassileraraq. Ilaalli soorlu illaat isersui sumi takunnissinnaanngillat. Tassunga killillunilu taalliortoq nipangitsiarpoq nangipporlu: Angutit taassuma Isaasa Lindsay ilaminit pitsaanerulluinnarsimapput. Ilamik takusinnaanngisaat takusinnaagamigit. Aamma inuit ilaasa eqqumiitsumik takusaqartartut isaat taamaattooratarsinnaapput. Tamatumunnga malitsiinnarlugu assersuutiginiakkani allat oqaluttuarilerpaa. Oqaluttuaali issualertinnagu nassuiaatigilaassavara. Taalliortoq taanna anersaalerituunik assut soqutigisaqartuusoq. Atuakkanillu tamakkununnga tunngasunik assut atuartartuusimasoq. Aammami anersaat silarsuaat soqutigilluinnaramiuk. Imalu oqaluttuarpoq. Sorsunnersuup siulliup nalaani Tuluit Nunaanni aappareeqarsimavoq ernituarsualinnik. Uia palasiuvoq. Soorlulu sorsuttoqarnerani inuusuttorpassuit sakkutuunngortitaasartut aamma ernituarsuat ilinniarnertuulluni ilinniarfissuit annerit arlaanni atuartuusoq sakkutuunngorsimavoq Frankrigimullu sorsukkiarluni. Aappariit allatulli neriuuteqarsimagaluarput ernertik ajorani uteqqikkumaartoq. Alianarli sakkutuut allat periarfeerussisarpassuit assigalugit nanniveqanngivilluni tammarsimavoq. Ilisimasatuaallu tassa sorsuffimmi sallerpaami akiuuttunut ilaasimasoq. Sooruna aliasullutik eqqarsaatigisarsimavaat, nalunngilaalli angajoqqaarpassuit allat namminermissulli annaasaqarsimasut. Taamaalluni unnuit ilaanni palasi taanna allaffimmini ileqqunut atorlugu sulerujoorluni malussalerpoq. Paaseqqissaarpaa allaffimmini isersimasoqartoq takusinnaanngisaminik. Nalunngilaa tassaassasoq anersaaq namminerminut pulaartoq. Taava isumaliulerpoq anersaalerituup periaasia atorlugu paasiniarniarlugu kinaanersoq. Anersaalerituunngooq kasuttualaarneq atorlugu anersaat oqaluunniartarpaat apersorlutik eqqoriaasarlutik. Anersaallugooq kasuttualaarnikkut akisarput. Soorlu imaattoq angissagunik makkuallannik ataaseq akissutigisarpaat naaggaassagunillu kasuttorneri marluk. Palasi maangaannaq aperisarluni paasiniaalerpoq isersimasumik kinaaneranik. Paasileratarpaalu ernermik anersaavata pulaaraani. Unnia tutsitaarami. Taava misilinnialerpaa ilumut ernermik anersaarineraa. Allaffiatagut iigai tamangajammik atuagaasiviupput. Nalunngilaa atuagarpassuit tamakkua akornanniittut atuagaq ernermi kingullermi juullisioqatigiikkamik tunissutaa. Pulaartinik pilerpaa ilumut taannaaguni atuagaq taanna allaffimmi qaanut ileqqullugu. Uisorarnerinnakkut qangarujussuarli allaffiata qaanereerpoq. Uppernarsereeramiuk apersulerpaa qanoq ililluni toqusimanersoq. Eqqoriaqattaarsinnarluni paasilerpaa erni eqqaassivilia ilaanniitilluni allanik ilaqarluni isertorsimaffiliat nunap iluaniittut ilaanni isersimatilluni qaartartumik qaarfigineqarluni matoorussaasimasoq taamaalillunilu periarfeerussimasoq. Unnia ernerminnik pulaarteqartalersut. Taamaallutik aappariit taakku assilisikkiartorsimapput. Ullut marlussuit qaangiuttut assiliisoq sianersimavoq. Paasisinnaanagu utoqqaat taakku marluinnaatillugit assilisani pingasunngorsimammata. Tassagooq issiaviit issiaffiisa tunuanniilersimasoq angut inuusuttoq ilinniarnertuutut Nasalik. Allatut sapilerami palasi takuniaasimavoq. Assiliisumut iserluni ersersagaa pileriallaraa: Illit takornarneqaatit ernerat ilinniarnertuutut nasarluni angajoqqaami tunuannut qeqqissimavoq assiliseqataasimallunilu. Taamaallaanngooq aanngasinnerugami. Imaallaanngu ernertik toqoreeraluaq assiliseqatigisinnarlugu assiitigileratarpaat. Taalliortullu assersuutini taanna ima naggaserpaa: Assiliiviup isitai assiliisup isaanit pitsaanerulluinnarsimapput. Qaamanngup qinnguai isit napisinnaanngisaat napisinnaasimagamikki. Taamalu isinut ersinngikkaluaq assilisinnaallugu. Taava Nikolaj Rosing allaaserisami ilaanni ima nangippoq qulequtsersimallugu qulequtaaralerlugu anersaaq ajortoq. 1934-mi Qaqortumi Qaqortullu pigisaani pullattoornersuarmik, ruusarnermik, skarlagensfiberimillu nappaalanersuaqarpoq. Qaqortorpiami aappilleqartorsuanngormata meeqqat atuarfiat napparsimmaviliunneqarpoq. Sivitsunngitsorlu peruluttoqartalerpoq ruusartunillu toqusoqartalerluni. Soorlu nunaqarfimmi sumiluunniit taamaattartoq sila nipaaruppoq. Inuillu takusat tamarmik qiimasaarunnaarlutik ilungersorpaluttumik isikkoqalerput. Atuarfiup ineeraa Killeq ruusartuinnaat inigaat tassaniittullu toqusoqallattaariartuinnalerput. Angut oqaluttuarisama inuttaa ajoqiuvoq nappaateqarninni pillugu soraarsimasoq, soraarnermilu kingornagut peqqissisimasoq. Oqaluttuallu ingerlanerani iluarisannik atserlugu ortumik taaguuteqartiinnassavara. Taama toqusoqartaleruttortoq ullut ilaanni silagissorsuaq atuarfik saneqqutilerlugu igalaap mappersimasut ortup tusaasimavaa napparsimasut ilaat angut inuusuttunnguaq toqulerluni assorsuaq naalliuppaluttoq. Timimigut naalliuinnanngilaq kisianni aamma tarnimigut. Ilungersuutaasulu annersaraat angajoqqaani utoqqaasut taamanikkullu illuminni napparsimallutik uninngasut takujumallugit. Inuusuttunnguaq taanna nallinnarpalulluinnarpoq. Toqulernerani kissaatigisaa naammassiumallugu angajoqqaavi pisinnaanngilluinnangajakkaluartut eqisimaarlugit ornigutitinneqarput. Ajoraluaqaarli suli atuarfik tikinngikkaat erninnguat anerningerpoq. Utoqqaallu nallinnassusiat tusaasuni isigisunilu puigulertuassaanngilaq. Nappaa tamanna qaangiutereekatattoq ukioqassilluni qaammateqarani unnuaq issilluni taarseruttortoq ortup pulaarsimalluni angerlarpoq. Illuat atuarfiup qularalannguaniippoq. Majuassagaannilu atuarfiup ineeraa taanna aatsaat eqqartugara killeqquteerarlugu ingerlasariaqarluni. Unnuk tamanna nittaalarsimariarami nuna apukkalaarsimavoq aqqusineeqqat taartumi nalunapajussisillugit. Ortup innarusoqigami ingerlaniataavippoq atuarfik saneqqukkiartorlugu. Atuarfiup isertariaa allorneri marlussunnguit ungasitsigalugu saneqqutilerlugu takusimavaa ikersissimasoq ikersinneralu taqqamunga taggaqaqqinnaarluni. Ajoqiuallarami taama ittunik isigiinnagaqarneq ajorami aqqusinermit aqqariarluni matuniarlugu aatsaat tigummivia isanniariarlugu uannga sullartoruna iluanit matugamiuk qangami seqqunnguarsi. Matusiniaqisoq taamaallaammi qeqqiinnarami sumillu matu silataa tuminnguaqarani. Assut eqqumiigiummerlugu eqqaariataangaaramiuk aasaammat napparsimanersuunnalaani tusaasani aatsaannguaq oqaluttuarisara. Ortup iluarusuumminngivippoq. Ersiumeraluarluni kamassaannarluni paasiniarumatsappaa kiap matu ingiarluni matuneraa. Matu tigummivia isappaa matu mappissallugu ilualu misissussallugu. Kisianni eqqarsaatip sukkalluinnartup qarasaa aqqusaarpaa. Inuunngilaq ajortoruna. Mappillannguarnagu ingerlasukaavilluni qummut aallarpoq. Aqqusinermiit illuata tungaanut majumanaajuvoq ukioraangat assut puisartoq assullu quatsertartoq. Aqqutaa uniutsiaraanni kisianni quaalluni. Ortup majuarluni aallartippoq. Majumanaa qaqileraluarlugu quaariarami sisuulerpoq, sisuulerpoq, pigami, pigami. Matu taassuma ajortuusorisami matusaata silateralaannguanut uneratannguarpoq. Soorlu ataanit ajataq nikuipallaannaq qummut aallarpoq mianersorneroqaluni. Aatsaat quaaffini qaangilaaraluarlugu aamma tassa quaattupalaarsuuvoq. Sisugami, sisugami aatsaannguaq uniffimminut matu killinganut unippoq. Tamatumuuna suli aalaniariaannarpoq tassalu quilerratsavilluni. Maanna silatusaartariaqalerpoq. Aqqutigisartakkani ungaqquteqalugu apussarinnikkut ingerlariarami tamatumuuna iluatsivilluni qaqisukassaavoq. Tassalu annakkuummivilluni illumi tungaanut ingerlagami perlasinani majuartarfimmi qaavanut pivoq. Maluginngisaminillu ilungersorsimagami anerterisinnarluni eqqarsaataannarmiu atuarfiup tungaannaa oqarfigaa, tassami nalunnginnamiuk takanani ajortoqartoq: Tassa sunaveerparma. Sunaaffali taamaassanngitsoq. Matu silarleq mapperamiuk matulerlugulu malugaa soorlu tarratut ittup killeqqulluni sarsukkaani iseqatigigaanilu. Nalunngilaa qimassorisami suli malikkaani. Taama pulaarsimalluni iseraangami iggavimmi tamussernialoqqaartarami taamani qulliit innaalligisamik ikumasut sinnattuunngikkallarmata naneruutinnguaq ikeriarlugu tamusserniarniaraluarami soorlu qimerlui qaaqquakkat. Ajornaqaaq, matu tununnganeq saperluinnarpaa. Nalunngilaa malersortinik taanna iggavimmi isersimasoq. Kisianni takussaanani. Aalajangerpoq piaarnerpaamik innartariaqarluni. Ileqqorisarpaali inimit atuagaatimit ilaannik atuagassarseqqaarluni innartarluni. Sinikkallarnaviannginnami naneruut tigusinnarlugu inimut iserpoq. Inimut matu mapperniariarlugu aamma malugaa tarratut ittup killeqqulluni inimut iseqatigigaani. Tassa malittariuarpaanga, isumaliorpoq. Atuagaasivini ornikkamiuk qinerlinngilarluunniit akornanni tigusillaatigaluni aniartorpoq, isumaliorlunilu tamatumuuna killeqqutitinnaveersaassalluni. Matu immaralaannguaq ikersillugu tattoqisaalluni anillanniarluni anillakkami malugaa kiisami piniarsaarisini inimut mattullugu. Majuartarfiit attorluanngilaaluunniit qangarujussuarli qaliani sinittarfimminnut isereerpoq. Nuliani sinittoq atisaajapallallaatigaluni qipimminut poortuuppoq, tassalu atuarnialerluni. Kisianni aatsaat ersinerata tikippaa. Siniffimmi nillernerani ilallugu uulittuinnanngorpoq. Aatsaallu atuarniarsulerniartoq una suleriallartoruna tasamannga inimit pisorpallallaqqaartoq, suunersorlu nakkarpallallaqqaartoq, aamma allat suunersoq natermut nakkarpallakkami sequmippallalluni qanngorneq angissusia. Nulia sininniarluni qangarujussuarli issiareerpoq. Ortuaa, sunaana inimit pisorpallak taama atsigisoq, makillutit takuniarniaruk. Ortu ingalluni uulluserpoq. Illit takuniarniaruk, nulii pilerpaa. Uanga ersinermik sussaanngilluinnarpunga. Nulia uteriisillatsiaraluarluni taamak innaqqiinnarpoq. Tassalu ortu tusaasaqaqqinngikkaluarluni siutit affaleernermit eqeersooraluarluni pilluni pilluni sinilersukassaavoq. Ortumuna nulia iterialleroq. Ullaaralaannguaq atillatsiaannaq kaajallaannarluni majuarpoq. Uinilu itertillugu oqaluttuutilerlugu: Ortuaa, takanna ini igalaap saagulerfia nakkarsimariarami naasulivissuaq igalaap saaniittoq kalluarlugu nakkartissimavaa sequmeqqinnaarlugu. Nateq saanngutinik sussaajunnaavissimavoq. Nammineq makillutit takuniarniaruk. Ortup nalunnginnamiuk aliortukkami piliarissagaa paasisaqarumatsalluni makeriarluni aterpoq. Aatsaat taama tupinnartigisumik misissuleriallaraa. Kikiassuit vinkilitut najunngakkat igalaap saagulerfiinut ikkussiviit ammut peqissimapput, soorlu suup oqimaatsorujussuup ammut noqissimagai. Igalaat saagulerfia qisuuvoq, listissiaq atitooq, qajannaatsoq, qillertoraminermik issujaamik, qisuup atitussusiata atitoqataanik kikiassuarnut naatiguttartuligaq. Qillertoramik taakku tamarmik sipisimapput, piginnaanerup nukingup angilluinnartup aatsaat taamaalisinnaavai. Taava nulii ippassaammat aliortukkamini oqaluttuuppaa oqarlunilu alla piliarisinnaanngikkaa, kisianni taassuma anersaapiluup. Taamanikkullu allamik nassuiarfissaqartissimanngilaa tupigerujussuaannarlugulu. Tamatuma kinguningaallussuagut ukiut marluk qaangiussimalerunartut. Atuagaatitaaminik atuartilluni naammattuuaqalerpoq assut uisaallaatigisaminik. Atualersimavaa tuluit atuakkiortuisa ilaata tusaamasap Conan Doylep aliortugalersaaruttaa. Tassanilu ima allassimavoq: Anersaaq ajortoq illumut iseraangami allakkut aninavianngilaq, kisianni igalaap qulaatigut. Aliortugaa anersaapiluk igalaap qulaatigut anikasillarnerami unalu sakkukissimanani. Taava Nikolaj Rosing unikkaani allaaserisamini ima nangippoq: Oqaluttuartut ilaat mamallatsiinnarlutik oqaluttuartik naallugulu unnia alla aallartiinnartaraat. Sooruna uanga oqaluttuassakka killeqarput. Anersaapiluk alla naggasiullugu eqqartulaatsiarallarlara. Angut oqaluttuarisarput kingulleq inuit aliortukkanut qanittut ilagisimavaat. Aliortornerup oqaluttuarisama kingulliup siuningaatsiaagut ortu ullut ilaanni qaqortup timaanut nunarsuatsiaanut aqisserniarsimavoq. Ulloq angalagaluarami assut piilatsilluni uallilluinnaraannilu tikisartulersimavoq qaqortup kangerluata saqqaani niaqornaroorsuup niaquutillip timaatungaani tasersuaq timaatsiarlugu. Sila taarsinissaminut malunnarsilaalereersoq niaquutillip tasersuata kimmut isua nallerlugulu timaatungimini kingunikanninnguamini ujaraalunnguit tungaannit aqisserpalungaalerami. Asulu aqisseq qeeqqangarpalulluni aasiit qiammiartuusarpaluttoq. Taamaattumik tusarumaqigami erniinnaq aallaanni immillaatigalugu qarlualuttup tungaa ornilerpaa. Sulili timitarseriarnagu kangimini ungasinnerusumi qarlorpalulermat aqqunnik atuarlugu utimut aallarpoq. Qarlorpaluffia tikilerunarlugulu iikasi kangimini tusartaraa. Kiisa tassa tasersuup taassuma kangimut isua nallerpaa suli timitarsigaluarnagu. Silattuaqilluni imminut pilerpoq: Ajornaqaaq, arpaleraartuuppat timmerallattarpallu takusinnaassagaluarpara, aqissiunngitsoruna angerlapallaannaruma ajunnginneruvoq. Qarlualuppalua kangujariaqqiinnakasillarmat kaajallakkami angerlamut saappoq. Aatsaat marlussunnik alloqattaraluarpoq. Tappavannga aqissip qarlorpaluffiata tungaannaaniit angutip qassarissup nipersua avaalaarpalukkami. Tassalu malippaluttorsuanngorlugu. Amiilaammeqigami nillertumik kuisuusaartiinnaqaaq. Kingumut qiviaraluarami taamak inussigaluanngilaq. Massalu nipersua aggerpaluttoq. Ortup ersinini anigorumallugu kamassaannarpoq aallaanilu piareerluarlugu. Aarimmi angulluinnariannguarlugu saamiatungeralaannguagut uiarsaarmigamiuk qangami sanngit kaavittuliunnguarsi. Sammisorsoorpaluppoq allamillu nipaqarani u, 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 allaneqanngilaq soorlumi meeraq meeraqamminut uumisaarisoq utoqqaalli nipigiinnarlugu. Aliortugaata sarsutsiariillaramiuk talerpiatungaagut tunuanut tarrippoq aappassaanillu nernallaakkiartorluni. Ia silapilussuaruna aallaanni qiversereerpaa. Kisianni siorarpiaminut perpallallarmat tamaana kiinarsuata nalaannagigunagaatigut periallarlugu taama qannguinnarsuuvoq. Issutarsua takussaannginnamimi ikilerneqarneranik malunnatannguaqanngilaq. Tassalu Kaajalu Kaarinini aallartillugu. Taannaqalu seqqoralualerpoq. Pileriarpaa taava imassani marlussunnguit kisiisa amiakkorilerlugit. Silattuaqeriarami isumataarpoq taakku sinneri timitalissuanngornissaannut atugassani ileqqaarumallugit. Tassani attungajaassaalluni kaavittorsuugaani kiisa sungiutiinnarpaa ersigiunnaarlugulu. Tassunga pilerpaa ersiginnginnamiuk saqqummiinnaqqullugu. Kisianni aliortugaa takussaanngittuarpoq. Kilometerit pingasungajaat ingerlanerani qaqortup qulaanit nuinissaa tikillugu kaavittuarpaa. Sulilu timitalissuanngorluni saqqummerianngitsoq taarsivissukasinngulersorlu illut nuisimavai. Aliortugaatalu illut naammaannarisimaqineramigit kaavitani qimallaatigalugu ataanagu nipersua tappava aanngariartuaarsinnarpoq. Perlasinani tikikkami illusimavimminnut isertorlu Arnarsiaat pilerpaa: Ortut soqugavinuna kiinnasussaanngilaq, immaqa aliortorsimaqaatit. Ortut misiaasaaraluarami upperineqarsinnaanani paasigamiuk oqaluttuarluaannarpoq. Oqaluttualersorlu aatsaat ersinissaraluata tikissimavaa. Illup iluani uullusersimavoq, tarrajaarninnguillu tamaasa ilimasupiluffigalugit qissimipiloortalerlugit. Arnarsiaata pilerpaa: Kingorna naamerluinnaq tamaanga angalaassanngilatit. Ataatama aamma inuusukkallarami taannarsuaq aliortugarisimavaa. Taserunagooruna taanna ajorsarfiusimasoq. Aqissitunngikkaluarutit soqutaanngilaq, kingorna naamerluinnaq tamaanngassanngilatit. Ortu inuuvoq tunuaannarumasanngitsoq. Tassani sullartoruna massalu uuliup ataani: Aqagu takuniaqqinniarpara, immaqamigooq tamatumuuna timitarssillugu. Aqaguanili unnulerneratigut tassuunaqqukkaluarmat aqisserpaloqaranilu unnia unnuk alianaatsoq sumillu aliortuassannguaqarani. Qulequtaq taartalernerani ersinakujutut quilertanartullu taartalernerani saqqummikaasartut samminerullugit. Kalaallit Nunaata Radioani nutaajuvoq taama oqaatigisinnaavarput. Oqaluttuat, oqaluppalaat unikkaartuat, nammineq misigisalikkersaarutit, imaluunniit allanit tusakkat oqaluttuareqqitat, imaluunniit atuffassisutit qiiaammisaarnartut, uulikulannartut, ersiummisaannartut, arlallit maani radiomi immiussaatigaagut. Assigiinngitsunik qulequtserlugit aallakaatitaasarsimasut. Tamakku nutaanik radiokkut suli tutsiussimanngitsunik assut ilassarserusunnarput. Taamaattumik tusarnaartartinnguagut aasiit saaffigeqqittariaqarpagut. Taama ittunik oqaluttuassaqarunik imaluunniit oqaluttuassalinnik nalunngisaqarunik. Taava Kalaallit Nunaata Radioa taassumalu Avannaani Kujataanilu immikkoortortaqarfii saaffigisaqqullugit kajumissaarlugit. Taama suleqatigiittariaqarutta aasiit qulequtaq taanna imassaqartittassajunnaarsivarput, tassami Imaammammiaa soorlu Nikolaj Rosing qanganngulersoq unikkaani 1956-imi aamma ima allattoq. Uagut kalaallit inuiannguit oqaluttuanngerluinnarlutalu oqaluppalaanngerluinnartuuvugut. Siuaasagutta taamaapput. Taamaattuuneratalu kinguneraa aamma uagut kinguaajusugut siuaasatsinnik kingornutatsinnik oqaluttuaateqarnerput. Uagut maanna ulapisaatissarpassuaqaraluarluta unnuit ilaanni katerisimaaleriarluta suut eqqarsarnanngitsunnguit tusarnaarlugit nuannarisaqaagut. Imaappormi suliagut suugaluarnersut ingerlattuaannarniassagutsigik ilaanni allaalluinnartunut sangusariaqartassaagut qarasarsorunnaarluta nukissorunnaarlutalu. Tassa qasuersertariaqartarpugut. Tamassaavorlu nalitsinni paasisimasalissuit inassutaasa ilaat. Taamaattumik suna aliikkusersuutaannaagaluartoq timitsinnut tarnitsinnullu iluaqutaassuteqartarpoq. Nikolaj Rosingip taama isumatuumik noqqillaatissiinera immaqa uigulaariarutsigu uagut kalaallit qangali aamma noqqillassaatigisakkatta ilaannik. Tassalu qitigissamik. Tusarnaagassarpullu taanna Hans Therkildsenip nipilersugaraa. Palaartikkatsigu unikkaartuarfimmi. Taamani pissamaarusiupparput aamma allanik suli peqannguatsiaqimmat ilaatigut aamma quianarsinnaasut ilannguttarlugit ajoqutaaneq ajorpoq. Tamakku nuannersortaliuttarlugit. Oqalualaarteqqinniarlugu akuersissimavara. Juuntaa, tassa misilittakkatit meeraaninniit paasereerpagut. Aamma paasereerparput meeraaffigisimasavit ilaat tassaasoq Akunnaat qanga qatanngutigiinniat ajoqersuisoqarfiat Qeqertarsuatsiaat kitinnguaniittoq. Uanga Akunnaat aamma tikissimavakka. Tupigusullungalu Akunnaat taama ukiorparujussuunngitsut ingerlaneranni qatanngutigiinniat kakkaak toqorartarsimaqaat innuttaasut, immaqa taama oqarsinnaavoq. Aammami ujarattat angumerluarakka aamma naak ilanngarterneqareersimagaluartut taakku aamma massakkut taasarmata piaralugit taamatut taavakka. Ujarattarparujussuit ilaat inunnit oqartariaqarpugut tilliarneqartarsimasut. Tamakku misissuataarlugit tassa qallunaat ajoqersuisut akunnaaniissimasut taqqavani ilisaasarsimasut ikigisassaanngimmata taavalu aamma innuttaasut soorunami kalaallit aamma iliveqarferujussuarmik iliveqarfeqarmat taannaana piaralugu aamma ilanngutilaariga. Juuntaaq tassani meeraasimavutit. Meeraaffigisimavaat, soorunami meerarpaaluuvusi taamani. Suu, meeraalunnguuvugut. Taavalu taakku ilerrit aamma tikillattaartaqaagut. Tassa tupigusuutigilersimavarput ilaanni iliverni ataatsinni niaq pingasuusaramik. Qaleriilliit immaqa qaannappassuarmik naammattuuisimasut taamanikkut. Iliverpassuupput, inippassuussapput. Kisianni tassa naggataatigut ujaraannavinnik. Annerusumik ujaraannarnik qammakkanik iliveqarput taamanikkut. Tamakku alianartortaat qimalaarlugit immaqa meeqqat taannami suli uninngavigilaarallassagatsigit meeraanerit. Nunaqarfinnguami tassani oqarputit meerarpaalunnguullusi. Suut pinnguaatigisarpisigit taamani? Assigiinngitsut arpattagiartarpugut. Kisianni tassa annerpaamik uagut nukappiaqqat ingerlattarparput ilaannikkullumi aamma niviarsiaqqanik ilalerluta arsartarpugut. Kisianni tassa taamanikkut uanga imaat akunnaaneeqqaarsimalerama oqaaseq tusaqqaagara assi takornagara aalavattarpugut. Tassa amerlasuut puua tamakkuupput oqimaatsinillu immerlugu. Taanna piginngikkaangatsigit sulukunnguanik arsalerluta. Kisianni tassa taaguuteqartipparput aalavak. Taanna allanik aamma tusaamanngivippara taaguuteqarsimanersoq. Ila aalavallugu nuannertaqaaq. Ilaanni tassa aalavaleruttorluta ilami qatsinnertassaqigatta illumiit illumut tassa moolertarfigut illumiit illumut. Tassa taamaasilluta qanngertartorujussuugatta taamaaleruttorluta ilaanni utoqqartannguaq anillakartarami inerteriartorluta. Soorlu uagut tusaasaqanngilaq isertorlu aallartillutali. Ilaanni qatsissimariaramisigit taamanikkununa ammerinermut atortaraa itereq. Tassa qooq katersigaq mingivilluinnaqqissaartoq. Katersorlugu tassa torsuusaminniitittaramikku. Kisianni aamma tippattarunarami. Tipeqartarpormi. Kisianni tassa amerlasuut puua taanna. Immaqa maajugilissasaralugu misittaateriarlugu ilaannikkut annittaramik. Ilaanni taama misittaateriarlugu annikkaa oqaluffigileruttoraatigut ilatta isummikkami kiinerullugu ila qanoq taamani tipimiitigissalertaat utoqqaq. Tassami iserami ualimut aneqqinnera naluarput. Immaqa ermitsuarami. Taanna aalavak allanik ilisimaneqarsimassaguni assit tusarusunnassagaluarpoq. Taanna oqaaseq aalavak, tassa arsassinnut taaguutigisarpisiuk? Tassami tassunga arsarisatsinnut amerlasuut puuanut imaluunniit sulukunnguanut tassa taaguuterput. Taavalu aamma pinnguaaterput taanna aalavannermik tassa taasarparput. Aalavakkiassavit tassa immitsinnut tikikkaangatta apersittaattarpugut. Taava tassa aalavattarpugut taamaasilluta. Aammami tassannga nunaqarfinnguaminngaanniit aapinngaarnannguaq Qeqertarsuatsiaat iluatunnguassinni. Aamma imaaliallaannaq taamani angallatit sukkasoortaqanngikkaluartut aamma nunakkuuinnarluni tikinneqarsinnaammat tikittarunnarsivat. Aamma meeraqatitit imaluunniit Qeqertarsuatsiaani meeqqat pinnguarnerat imaluunniit arsaannerat ilaaqquffigisanngitsoornavianngilaq. Tassanimi taanna atorneqanngilaq oqaaseq. Tassa tusarneq ajorpara kisianni imaat kalattoorutigisarparput. Kisianni taava ilaatigut aamma atorneqarpoq tassami aamma Akunnaaninngaanniit Qeqertarsuatsiaanut nuuttunik aamma Qeqertarsuatsiaaniiteqarami. Kisianni aamma utoqqaanerusut tusaasarpakka aamma oqaaseq taanna atortaqaat. Aalavappisi. Tassa aperisarput. Tassa taanna immaqa taqqavani kisimi oqaasiisimassaaq. Utoqqaanerusut maannakkut suli ajunngitsoq eqqaamassavaa aamma taanna aalavak. Aammami maaneereerlutit tassa inuusuttunngoravit Qeqertarsuatsiaaniittarputit. Aamma Qeqertarsuatsiaarmiut nalunngilarput tamakkua inuusuttut arsaattarput. Inuusuttut akornanni taanna oqaasii atorneqarnerlutik. Naamik, inuusuttut akornanni atorneqartillugu nalunngilarput. Kisianni inuusuttunngorsimangaatsiaannarluta uagut taanna qallunaatut arsartarneq aamma eqqunneqarami. Assullu alutorineqarluni nuannarineqartorujussuugami. Imami nuannarineqartigivoq tassa Tasersuaq ukiukkut sikigaangat. Sikineratsigit tassa februaarimi pingajuttarput sisorarfik. Sisorarfimmi tassa taamanikkut qallunaatut arsarneq ingerlanneqartarami imaat taamanikkut neriuumik taaguutilik, taavali aamma peqatiginniat akerariillutik. Kisianni tassa aqqaniliinnaasussaallugit kisianni inuppassuullutik tiisaramik. Tassami aamma quiassuatigiinnangajallugu ingerlattaramikku nuannaritiginiarlugu. Ilaanni taamatut arsaalluta aamma quiatsaallugu isiginnaarlugit illarfiginikuuarput. Angununa aamma taqqavani ilagigatsigit arsaqataasut ilaat angajaarsuaq. Tassa allaalluni piukkunnarseruttortoq. Ima arsaqataasut ilannguat arnaq. Tassa aamma mikivissorsuunngitsormi. Tassa nuannaarnermi immaqa arsaq nassataralugu nalikkaat akulloqquasarmagit pulaqattaarluni aneqattaarluni ilaluanneqaat taamatut isiginnaarlugu. Tassani taanna qulaaniit pillersiittassanani. Ilaluanneqaat taamatut kingunersuaq allaat tassa eqqartorneqartarpoq nuanningaarmat. Qallunaatut arsaannik taamani pileqqaalerami aamma nuannersunik soorunami ilaqartarami. Aamma taanna nuannersoq ilagivaat. Tassa immaqa meeraanerit ilaatigut inuusuttuunerit aamma issartusarparput qajanissimassutit kingornalu aalisartunngorlutik. Tamaani tassa angalaarujoorluni oqalualaassat ilaanni qaffakaalertarput. Tassa taamaappoq. Soorunami aamma imatut piniarnerinnalu aalisarnerinnallu ingerlaneratsigit taamanikkut aamma aliikkutassat imatut allallu sorsakataanngikkallarmata immitsinnut tikeriarluta ilaanni oqaluttuutikujuulluta pisaratta. Aamma tassa nuannersoq ilagivaat isaruartaarniartarneq taamani pileqqaarmat. Uanga maannakkut isaruaqartinnanga aamma angalaarneq ajorpunga. Aamma isinni imaasimitsiareeriarama. Kisianni isaruartaarniartaleqqaarneq pileqqaarmat aamma quianartunngorlugu aamma oqaatigilaassavara. Isaruartaarniat ilaat utoqqasaanngilarsi arnaq. Nakorsataqqamut periarmat isaruartaarniarluni noqqaasimagami. Tassami nakorsat angalagaangamik tamakku tamaasa sillimmatigisaramigit. Taava tassa isaruartaarniat taanna tikeriarmat taava misilittassallugu. Taakku misilittaataasartut massakkut isaruartaarniartartut tamarmik nalugunanngilaq imaat isaruaasarsuit taakku ikkunneqartartut. Igalaartaqanngitsut tassa immikkut igalaartalerlugit ikkussortakkut. Taakkua ikkunniariaraat nipittorluni taama oqarsimagami. Ila pitsaavallak. Igalaartalermata qanoq oqarsimassanerpoq. Tassa tamakkua quianartut aamma nuannaarutissatut ilanngunneqartarput. Juuntaaq, Viinimi aalisartuullarassi oqarputit illit ukioq, Issaq oqaatigaat ukioq missiliorlugu immaqaluunniit aap ukiut marluk aalisartuuffigisimallugu. Tassa taamani Viini aallarteqqaaruttorami itinnerani taavalu aamma kingusinnerulaartukkut Uppimmi Nuup kujatinnguani Qaqqarsuup Kingittorsuup saqqaatungaani kangerluk aamma tassani nioqqaasarfeqarpoq. Naluara taanna illit angumerisimanerit? Tassa Uppi siulliullugu stationeqarfigeriarlugu naggataatigut itinnerani imaattorpugut. Taavalu ukiunikuugatta tappavani, Imaat 1948-49 ukiut tappavani. Taava itinnerani. Aa. Itinnerani. Taamanikkut tassa imaat ukiinerani tarajorterpagut saagallittagut. Taavali taamaasoqartarluta aamma sikusooratta. Kisianni tassa sikeriarmat uniinnanngilagut. Misilillugu allisserluta ningittagarsorpugut taamani immikkiitaarluta. Holdit arfinilinngorluta. Taavali inuit tallimakkaarluta. Taavali naalagalerlugit ataatsimik. Taavali aalisartuit sisamat. Tassa takisoorujussuusarput ningittakkat ataatsit. Taava illuatungaatigut amuaannarlugit ningittarpugut taava amuleraangatsigit neqitsersiutigalugit ilaatisasit. Tassa tunukaassortarpugut. Taamani unammerujortaratta nuannertaqaaq. Kisianni tassa moortaartarpoq uagut angimanna saperparput aammalu taanna qangali angerlarami. Tassa aalisarissiigami. Uagut aamma ajortorsuartut oqaatigisassaanngikkaluarluta. Kisianni tassa taanna angimanna saperatsigu. Taava tassa Viinimi taamani imaattoqqaaratta talittarfeqannginnami, ilaanni illoqarfinni periarluta. Soorunami umiatsiaaqqani pujortuleeqqanillu ikaassortaratta. Taavali ilaatigut aamma ikaassiseqallattaartarami kammalaatiminni. Ilaanni aamma taama isilluni ikaassisut ilannguat. Ulloqeqqami aalisarnikuugatta pujortuleeraq lastilik. Taava lastia taanna ammaannarami. Taavali umiarsuaqqaavani ikimariarami taanna alanngertaagami. Taanna ikaassisoq qallunaaq. Arnamik kammalaatiminnik ikaassisoq. Eqisimaarlutik niigami assut nuannaarpasillutik. Tassa qulaaninngaanniit isigalugit aallaruttorlutik taanna lasti mateqarsimasoralugu qularnanngitsumik aappaatutigaluarlugu lastimut qanga qanngununnguaq nakkaami. Taavali qulaaninngaanniit iluamik nuannaaratta uagut illaratta naammassivilluta. Aappanilu nassataralugu. Soorunami tassa eqisimaarami nassataralugu qanoq isiltussimalertarnermi. Kisianni anniarpallaarsimannginnami erniinnaq makikkami ila aammami nuannaaqigami. Viini aamma suli eqqaamaneqarluarpoq nunatsinni aalisarput. Aamma issaq taallatsiaannavippat ilissi qassiullusiuna pinerpoq avalassimasusi Viinimit peruttulersoq. Aalisarnermut højskolimukarlusi. Tassa uagut kalaallit tallimavugut taamanikkut. Tassa Karl Egede tamatuma siornatigut ukiut siuliat tappavaniissimavoq. Taava misiligitaalluni. Taava uagut iluatsissimariarmat uagut aamma misiligitaalluta aamma tappavunga ingerlaqataavugut. Tallimaalluta kisianni tassa marluinnannginnikuuvugut maannakkut. Ilagut angerlarseqarnermik, angerlakaareeramik. Uagut ajornikut tamassa suli ajunngipalaarpugut. Tassa taamanikkut aallarnerput aamma ingerlanerput nuannersuinnartut oqaatigisassaanngilaq. Inuusuttorsuugattami kisianni ernumavallaarneq ajaratta. Imaat issaq taallatsiarpara tassa aneersuarsiornerput. Taamanikkut tassa umiangajassimagunaratta qallunaallu taakkua aamma naggataatigut Nuummi nuliaqalernikut marluk ilagigatsigit. Tassa tikikkaangatta Nuummut tikikkaangama naammattooraangakku eqqartortuartarpaat aamma taamanikkut annakannajaarsimanersuarput. Tassami ataatsimut katerikkaluarpugut ima annaniumut iginneqassalluta. Taamanikkut. Qujanartumik tassa anigeqqaarput taamanikkut. Tassa Viiniinnermiinnerput soorunami tamatigut pissarsiffigaarput. Uanga aamma naggataatigut tassa Viiniimiinnera pujortuleeqartaarutigaara. Tassa taamani Esbjergimi atuaratta, naammassingajalersugut allagaq ministeriaminngaanniit takkusuppoq. Tassa piumagissi raajarniittarsinnaavusi. Raajarniimi qimerliiviartorniarlutik Københavnimukarlutik. Isumaqarpunga taamanikkut avannaata kisimi raajallit naligatsigit taamanikkut ila naligatsigit. Taava nangaasoorrakkat tamatta uagut taamatut allagarsigaluarpugut. Piumagit raajarniittaassasugut. Ja, ataaserluunniit raajarniititaanngilaq. Tulliup kisimi taamaasiat taama pipput. Kisianni tassa kingorna ugguartaqaanga uanga taamanikkut raajarniittarniaannarsimannginnama. Kisianni tamatuma kingornatigut uanga nammineq tigutitsisilikkannik ujarpleerannguartarpunga. TV-fodder. Taannannguaq tassa aalisaluutigisarpara. Tamaanga. Ila Nuuk kangerlualiartaqaanga taamanikkut. Taanna qaangiinnaleratsigu aamma højskolemiinneq sunik pisassaqarfiua? Tassa aalisarnermut tunngasut tassani sammisarpagut. Taavali qassitinik ilaartuisinnaaneq, bundgarnillu ilaartuisinnaaneq, bundgarninik ningititerisinnaaneq, allinaaseerneq, taavali iganeq, taavali regnskabinut tunngasut. Taakkua tamaasa ingerlattarpugut. Taamanikkut pissarsiffiginerissagaluarparput ila qallunaatut pikkorlunnermik. Ilaatigut tamakku.